Nga u Phermiki Salahe, wa chong wa sah ha ka chnong Dkhiah West, East Jaintia Hills. Nga man le u nonglehke set khnam, archery, wa chu chimbynta ka hapoh yong ka jylla ka yong i, bad chabar ka jylla ka yong i la. Heini por nga kwah u pynche, hei wa i toh wa ka post kawa da pynmih ha katu ka page ka yong ma Kyrmen Shylla, kawa ka Kyrmen Foundation da kam ko wa da yarap ko nga ha kawa e ki scholarship, ki training facilities wa ki equipment. Ha kawa nga u ye biang o u bteng ya ka jinglehke archery ka yong nga. Tæ kamtæ na ka liang ka yong nga kwah u khana ya phi wa nga ym yoh yi le na ki, katkam wa ki da thoh ki ha katu ka Facebook page ka yong o. Kwah u pynche heini neibhah wa nga ym u kwah wa kiwi wan kam e ki ya ka yi ki kawa kim pule ki neibynta yong nga. Neibhah kat kiwa ha yung ha sem ki yong nga hi, kiwa da e jingkyrchan yong nga. Haduh katæ wow ye biang u bteng ya kani ka jinglehke ka yong nga. Khublei chibun.